Kwavuta makosana akuti achimwendo banda ali mchipatala kulandira mankhwala koma nkhani ndionena kuti olokhale muchipatala maulabe ndi maula ndi zonotino home is home nanga si pano kudeni kwa achimwendo banda ndi kumaula tikunena panopa ndawo zonotino lomutakhala muchipatala ndi zotibe muyenera mukaterebe pa deni mukapumule pa deni nde pa deni popakapumulira pakane panopa ndi kumaulako mwayiona imeneyo yankhula mwazipangu yayi tithamange limodzi mothamanga zedi ndipo tikalowe mu newspaper ya lero mama wa lero ya National Publication mmene mukuonera pa screen panopo tisate kuchedwa pamenepo. Of course pali mataito ena zokhuzana chimanga koma taito yathu yayikulu ndi imeneyo akuti chimwendo in hospital kutanthauziratu pajewa pakuti chimwendo banda basi tikupeze kuti kulowa mchipatala pamene paja kuti mwina makakalandire mathandizo ansana uja nsana omwe wavuta ndithu umenewo. Titenge apa pamako zoomla pamene pakuti notino lawyer plans to file bail application full story on daily pa page number 2 mukhoza kukagula newspaper imeneyo kwa amene muli ku Malawi ndi muli nkuthekera newspaper ya National Publication page number 2 mukayipezano nkhani yonse full story imene ilili menemo koma kutanthauziratu pamene pakunotino akuti maloya akupanga plan zonena kuti akayilowetsenso mu court ndithu kucholinga chonde chimwendoyi alandire bail asakhale ku maula iyayi alandire bail mwina kuchoko chipatala angathamange naye mwina ku maula fanda adabwana zikone kuti nali mchipatala amene amene akakhale kumaula ndi mmene anaperekera chigamulo Judge Austin Banda ulemu wanu a judge at least munapanga chiganizo chimene tinamvabe ngati kunena justice chilungamo chikuoneka kuti chikupangidwa saved bwinobwino ndithu kuchisevera mu mbale ndithu kupakula mitanda ya chilungamo mu mbalemo ndikuzayikiranso nsomba zake zabwino taka otcha uja pamenepo otcha bwino kanchere kakapo kachilungamo. We love it. Munachira bwino kwambiri kumbali imene yokha osati kuti nofa chonoti kudana ndi achimwendo banda kapena chani komano we are talking about justice chilungamo chizooneka osati makhoti nthawi ina iliyonse muzingolozedwa zala iyayi akuajajiwo zikono sakupanga rubwino asakugamula rubwino iyayi tikufuna so tizionako zigamulo zolongosoka ngati zimenezi pamapero penipeni high court ndi imene ikhaleno ikuthamanga ndi nkhani za chimwendo banda monga mmene ananenera muja kuti kodi no mlandu umene wakupha rusunga weluzidwe ku magistrate court lachepa kwambiri likufunikira high court amafuna kupha ndithu amene ujatu Frank Chiwanda kodi ndi Frank amene uja koma kuti ndi Chiwanda ndithu dzina lakelo tikhoza at least kupanga confirm moteromo ndi zili motero chipatala chake ndi chitino kodi chipatala chake ndi chitino chifukwa amati maloya ngano tikufuna mumpitise ku chipatala chakumtima kwake tikufuna iye akhaini mpata osankha chipatala chakumtima kwake kuti chipatala chake ndi chitino popeza iye pokamba pa kuti mu 2024 anapita kukalandira thandizo ku South Africa kumene anakalandira thandizo la spinal cord yeti lansana vuto lansanalo 2024 ndi apa mukuonera kuti chipatala chake ndi chakuti chisakhala cha ku South Africa sangatuluke ndi chamwe muno fatiliso ndi kuti ndi zilipo zambiri zipatala zolongosoka poti yeso ndi munthu odziwika mwina akukamuzu Central Hospital angapita kumene akaoneko kwakhala kulibe mankhwala tikamvetsetsa paja mmapanga mmatipanga lifa ifeyo tikavutika ku chipatala kumeneko chipatala chaboma chakamuzu Central Hospital tafika ndi serious cases tadwalika kwambiri mmatipanga lifa kuti okay chabwino vuto lano ndilakuti koma inuyo ndonena kuti gule mankhwala ku pharmacy mankhwala kulibe boma sina kule chimwendo banda yonso ngati mankhwala sapezeka mumpange lifa anthu akamugulire mankhwala ku pharmacy monga mmene mmachitira no selection pasayisa makhaye kuona nkhope ya reference yake ikhaleti yomweyo ngati mankhwala kulibe kumeneko ngati alipo fine and good mpaseni mankhwala mumpange treat ndithu and sharp osachedwaso kumeneko ifwa mukhoza upeze kuti mumakhala pasi ndikumapanga seti madeal ndi madokotala kumenekoko ichiyeni muzichedwese kuti no diagnosis munthu akufunika akhale ndithu mchipatala mwina admit kwa wiki iyayi
iya osathabanga tampase mbaye ni mapenikira ya akazizilitse sanawo mukapake clear out azipita kumena kwena akapezeke ndithu ku Maula. Welcome to Maula prison. Ena akumayitchula moteromo komana akapezeke kumene koko chifukwa ndi kumene nakwanira akapezeke malinga ndi chigamulo cha jaji osati tikunena kuti Justin Teki ili busy kumapereka zimenezo. iya jaji anagamula kale kunota chimwendo inutu mukuyenera mukakhale ku Maula nde kumene koko osachedwesa chipata ngati chili chipata cha Kamuzu Central Hospital. Osapanga zochedwetsa mpatseni treatment munthu kena kwazipira ndithu kumene kwenera akapezeke. Okay, komanso muli makiu mmenemo tikukambiratu kuti kuti muchipatalamo muli makiu mmenemo ku Central Hospital kuli anthu ambiri nde osamachedwachedwa iya mukuyenera munthandiza amene cholinga choti muthandizenso anthu ena mukati muzichedwesa muchedwesanso anthu ena tsopano ena ali ndi ma serious cases adwalika kumeneko akufunikira chithandizo sharp tathamangisani zimenezo cholinga chonora amene osalandira izithandizo zawo. And kuchoka pamene popo tingakambe zonena kuti no Maula I think kupanga omwe apo bwinobwino kunena kuti kodi mwankozera malo amene musiye nkulu ina ngasina ngabe akwenerabe akhaini malo kumeneko osati akabwera ndi mpatseni malo kumeneko makamaka kumeneko makhalanso nde kuti no ma prison ena pasakhale kusiyana iyayi kumene mukumagona ino ma prisoner tapangani mungopanga squeeze malo onena kuti na Yesu azigona nanu muti mmenemo kaya ni mbale mukhoza kuitsuka bwinobwino mbale yake kaya ndi ayitsulo ija muitsuka bwinobwino at least prepare kuti no akhale ni mbale yake imene makhalira mbale zake zikhale zomwezo osatiso zodula ya zomwezo zimene niyo majerazo tapangani spare kaya kwatuluka prisoner wina watulukako kuti no tino wamaliza wa serve sentence yake sopano ndi mfulu ndipo mbale yake imene amagwisa ntchito mbale imene yoyo mumpase kuti yeye anda amene azigwisa ntchito kuyamba panopa kumakafika ndithu nthawi imene no angapezeke kuti no akalowaso mu court nangasiye mlandu akuti ali palimandi ndi ajeni next year tikamenya Christmas celebration Feliz Navidad tikamuvina eti Prosperous Sijani Felicidad I want to wish you a Merry Christmas. Tikamenya Christmas celebration tikhande kuti tikalowano mu New Year iveti makamaka tunde kuti no pa 31 December pamenepo makombola azaphulika ajamalemba zonena kuti Happy 2026 okay. Akaphulika makombola amene ajawa then tilinde kuti ndi New Year holiday 1st January 2026 kuchoka pamenepo pa 1 January kenako I think pakamapita tikalowano mu working time tikutsegulira chaka ndi ntchito kugwira ntchito makhoti nonso pano majaji angakapange nonso pano resume azikapanga seti kumeneko madete kunena kuti kodi no chimwendo banda tipanga naye motani kesi yake ikhala ya namba chani kodi ndiyofunikira kuti ikhale pa number 1 kapena tikankhe kuti tikakhale mwina kesi number 5 o number 10 kumene of 2026 tikaone pamene popo then tikaone zikukaenda motani. Iru ndukhulupirira kuti no magayi umapezwe kuti kumagondabe pa shoda magayi ochuluka. Of course I know ena nube sizoti ingati kumaira kukukanda nepenipo iyayi chifukwa chonena kuti mwina achimwendo banda mwina mulini ma personal affiliations kwa iwo ma political affiliations aku MCB koma nangasi ndi justice ndiru mlandu ukusangalatsa mlandu wa chimwendo banda uruso khudzana ni ndale zilipa tino ndale mufuna mukhale pasi nkomaneno rukhudzana ndale zilipati ngokhudzana nkonena kuti akuti munthu uyu anakasuma yekha uyu chiwanda uyu yekha so uwu ndi personal koma for sinanga likuzenga ndi boma ndi state versus ndani koma ndi kuti topalitu first claimant amene yoyo ndi ndani amene anakapanga claim mlandu umene kuti no ine ndinafuna kuphedwa ndi iyeyo amene yoyo chiwandayo ndi ife tikumangoonelera kumeneko tiyeni thanani muphane ifeyo ndi always covering imene zikuyendera tikuti tikuchipatalako musachedwe kumeneko mongokumbusana osachedwesa zinthu kumeneko musachedwese zinthu tampasane treatment ma patient wa musamachedwese mukamachedwesa zinthu za ma patient wapeze kweti natati siyaro sitikufuna zimene zozoya apase agency kunena kuti mwapange treat as a matter of agency musachedwe kumeneko Kamuzu Central Hospital ngati mukupanga treat kumeneko kandi ma private mo changu tikudziwa tinde kuti no mulibe queue yochuluka osachedwa kumeneko ndithudi munthu uyu mupaseni treatment akufunikira akapezeke malo ena ake mwachangu afunikira akapezeke malo amene kuti akapangeso adapt mwachangu so pamukamamusunga muchipatala mukumpanga admit akhalitse mmene momo muulakwitse fasa akwenera apezeke umeneko iye akwenera akapezeke ku Maula prison ko
nde mupange zono takapezeke kumene koko ya akakhale kumene kwapanga adapt mwachangu chifukwa tu panopa tikuthamangira nyengo za Christmas izi asakafike tsiku la Christmas lenilene zikakhala zovuta akaona nyekhwe sati masewera sitikufuna zonena kuti munthu uyu azikalira kumene koko tsiku la Christmas ayi akalire ma days awawa mpaka na misozi ndi kuzolowera kukhanga ruwalo panga ku adapt kamoyo kakumeneko tisanafike ma celebration times yo nde osapanga chibwana kumeneko kuchipatala tapanga ni zoti mutithandiza at least for goodness sake ona at least one kamozi kokha tithandizani kumeneko muthandize munthu uyu fande kuti so ali mululu akuti